ani kwtal video o. Tini hinkhe ang morning ni belaso baja khaio, tei mikhumu aundro khai tongo ta. Hinkhe ang swnamma rok phunugwi maliya, ani thani time se kwrwi kha aboni bagwi. Tabuk hinkhe ang songwi tongo, norok nugwi manano, nainai di. Tabuk hinkhe dereso baja khai tongo, kholop rikha mokhe hinkhe mukhumu aundro. Tabuk hinkhe ani bura bana kondawi phaikha, hinkhe ang bono brush rinani thang tongo, brush khaina bagwi yakung yak suklai tongo. Hinkhe o jaga hinkhe bini bagwi nimu pani, twi thanda, thalik bo lengwi phaijak kha, hinkhe charinani bagwi tonwi rikha ta. Hinkhe iko ani bo hinkhe yak rok yakung yak sui tongo, rubber rok nangjak hinkhe ba. Hinkhe ang bono tabuk brush riwi riphaikha ta, brush khainani hinwi hinkhe ba. Omo hai kheno bwsaino bo maya khaidi tei bihikno bo khlaidi. Kaijak rokno sanani muchungo ta, bui hai bihik bwsano khibwi ta kharbaidi please. Hinkhe tabuk iko ani bukhai brush khai tongo. Ang khe to mui song tongo hai ba. Phung ai khe jotono jani jani kam. Bo hwnkhe rubber ani thang hwnkhe ang maming songo. Bo lengjagwi hai kena hwnkhe tabuk bini bagwi twi thanda rok ready khai kena. Bini ban nang de leng khna. Than twi sitla glass kaisa. Mak twi borok khai tokha. Biti khuluk di. Mwtai thalik sanai tokha. Ang hwnkhe no phung ai khe medicine ma nao, aswk sori hamya. Jotono no lamsogo ani kwtal video. Norok ano swngo bai nini nok rok phunuk di hinwi, nini family rok no phunuk di hinwi sao. Hai phano ani family rok baksa baksa nukjaknani muchungjaya, aboni bagwi ang phunugwi maya hai diba. Hwnkhe nokno ang just je ani mantwi kisa misa phunuknai ani nok rok jotono phunuknani hinwi tabuk ang norokno phunuknai. Ang bo norok haino kwrwi borokno bui hai dui tala tin tala building kwrwi ani just tongdrop chadrop omo swkno tongo ani bo. Hwnkhe chwng borok rok jephuru kwrwi phano wngthu, gwnang phano wngthu, je tongmani abono chwng khusi khe tongna nango hai diba. Aboni bagwino ang mo baino happy khe tongo. Mo no ani life style norokno phunuknai, ani vlog rogo bo nukna norok. Hwnkhe phaidi nokno ang tabuk ani nok phunugwi nai. Yongni room phaidi. O jaga hwnkhe yong thuo. Mo hwnkhe bini room chikonsa. Iko o jaga rogo naidi. Phaidi hwnkhe yango chini room phunuknai. Chikontiya sofa achukjaknai do. Hwnkhe yango hwnkhe ani dressing table chikontiya. Yang hwnkhe ani ri dajaknai. Mo hwnkhe ani ri tonini wngkha alna hinmano hai diba. Mo hwnkhe twi table chikontiya hwnkhe yang hari. Mo hwnkhe iko chwng oro thujago bui hai. Rajani khat rok kwrwi, chwng hai kwrwi borok rok hai diba. Je tongo baino khusi khe tonglaio. Hwnkhe iko yango hwnkhe naidi. Bithi se koinai masa sori hamya jaga. Yang hwnkhe ani bwsai bai ani kwnwi sadini photo print khaijak iko. Mo bisi computer hwnkhe morok hwnkhe ani video khaima rok iko. Yango hwnkhe chikonsa fridge tongo. Kitchen room phunuknai phai. Jotono no borok phunugwi di. Nugwi mankha na norokno kha khlaio hwnkhe. Thani no nwng kisa baba songno kisa shoot khainai risi kisa tiya. Nini daito amo khe ang thangliya hai diba thani. Mo hwnkhe chini rondok chikontiya. Hwnkhe omono chini mo hwnkhe yang tongo baba songthogo, mo hwnkhe ani baba. Hi hima hwnkhe sori hamya, ah jaga achukjak. Omo hai kheno chwng family kaisa tongjago ta. Mo hwnkhe yong ani baba ni bini bibi ta. Bo chwng bai no tongo. Hwnkhe bini bari rok ang nongno phunugwi nai. Mo hwnkhe chini eko chikonsa nok. Hwnkhe abono tabuk hwnkhe ang bari o guroknani norokno gurwi phunuknani thangwi tongo. Tabuk hwnkhe chwng chini bari o thangwi tongo. Tamni hinmani bari o phaijaya balukha. Yongni bari, yong bari khaimani gurok naigani kisa. Bini thabuchu rok kaijak, akon rok, abono kisa gurok nongno phunuknai. Thik ani ungkulogo hwnkhe ani cute husband. Mo hwnkhe chini androso bari naidi ko. Tabuk hwnkhe yongni bari o phai sokpaikha, norokno phunuknai ang yongni bari tamo tamo kaijak phaidi ani ungkulok ungkulogo. Cameraman. Mo hwnkhe chini noksi. Omo hwnkhe chini noksirok, o jagani chwng noksirok paina nangya. Mo bari bolong se wngwi tongo hokjakya. Tabuk hwnkhe bari o phai sokpaikha. Iko phantok bari phunuk de. Hwnkhe yango tei phunuknai hai de. Mo hwnkhe mogwdam bari. Iko. Khe mo hwnkhe lubiya kaijak. Khe mo hwnkhe chini rabat bagan. Iko jaga ta. Gana sase nok bai. Hwnkhe phai yango thabchuk phunugo na ang. Thabchuk hwnkhe yango kaijak. Naidi o scenery rok bwswk naithok. Omo hwnkhe chwng o jaga maisingo hwnkhe ri lam phaio dangal ta. Iko thapchu bagan phunugwi de, iko oro lak khai kaijak. Hwnkhe norok nugwi mankha na, chini bari, chini nok, kisa misa hwnkhe ma songbo ani bwkrajwk hwnkhe sorirok bo hamya, pressure gwnang, hwnkhe tei yakung bo sajakmani gwnang, hwnkhe aboni bagwino mane camera rogo aswk phainani muchungjakya, sorirok hamya. Chwng sorirok kaham hwnkhe se tongthokmung, happy eba sorirok swrang khe se tongthogo he, deba hwnkhe sori hamya rogo hwnkhe ang bo aswk mane wngko phunukna rok muchungya wngo ta, hwnkhe abono norokno je ani phunuk mansa kisa misa phunukha, hwnkhe ani home rok phunukha, hwnkhe mo bari rok phunukha, hwnkhe next video o norok bai ang teibo kaham khe clear khai oro sak sori rok hamkha hwnkhe ani ma ani baba song bai malai rinai, hwnkhe yong song yong no to phunukha, hwnkhe ani bwprangjwk hwnkhe nukjakna muchungjakya, aboni bagwi ang phunugwi manliya nakarmung sano. Hwnkhe next video o norok bo haino hai tei waisa malainai, hwnkhe tini ni video ani swk nungnai. Ani video no paithak jora naimani bagwi belai belai kheno hambai. Tata, bye bye. Ano paithak jora logi ri nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Tata, bye bye.